Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Ummul Barahin karangan Al-Imam As-Sanusi. Dan mungkin ini pengajian yang terakhir. Kita lihat bagaimana insya-Allah kita telah sampai kepada fasal yang terakhir dalam bab ini. Jadi insya-Allah tanpa kita buang masa, kita terus masuk kepada kitab daripada mana ini kita berhenti ya. Maka insya-Allah pada hari ini kita akan membicarakan tentang bahagian yang kedua daripada kalimah syahadah. Jadi kita telah habis membicarakan tentang makna la ilaha illallah. Pada dua pengajian yang lepas kita membicarakan tentang makna la ilaha illallah, dan penulis membagikan kepada dua bahagian. Ini pertama sekali, ini Allah Subhanahu taala tidak memerlukan kepada selainnya, dan makna yang kedua adalah selain yang memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita telah membicarakan bagaimana sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala, ada pada Allah Subhanahu wa taala. Maka perkara tersebut ini membawa natijah bahawasanya Allah tidak memerlukan, manakala selain daripada Allah Subhanahu wa taala memerlukannya. Sekarang kita masuk kepada bahagian yang kedua daripada kalimah syahadah, yang mana penulis ini mengatakan wa amma qauluna Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayadkhulu fihi al-imanu bisairil anbiya'i wal malaikati wal kutubis samawiyyati wal yaumil akhir. Makna daripada Muhammadun Rasulullah ni adalah bahagian yang kedua daripada kalimah, bila kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, saya bersaksi bahawasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah, keimanan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melazimi keimanan kita dengan semua nabi-nabi yang telah diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang penulis ini mengatakan keimanan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa keimanan kepada semua nabi-nabi dan rasul. Bagaimana ini berlaku? Sebab pertama sekali kita telah membicarakan tentang iman kepada Allah Subhanahu taala dan sifat-sifatnya. Kita beriman bahawasanya Allah Subhanahu wa taala wujud, tidak ada awal bagi Allah Subhanahu taala, tidak ada akhir. Sifat-sifat salbiyah, sifat-sifat ma'ani, Allah Maha mengetahui dan tidak ada perkara yang boleh bercanggah dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha berkuasa, tidak ada perkara yang dapat berlaku dengan tanpa kuasa Allah Subhanahu wa taala. Berkenaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam Al-Quran bahawasanya dia telah mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mana dia telah mengutuskan Nabi Musa alaihi salam dan nabi-nabi yang disebutkan dalam Al-Quran dengan nama-nama mereka. Dan begitu juga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan nabi-nabi yang tidak disebut nama mereka. Wa minhum man lam naqsus alaik, sebahagian daripada nabi-nabi kami tidak menceritakan kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nabi-nabi dan rasul lebih daripada apa yang disebutkan dalam Al-Quranul Karim. Maka wajib kita beriman kepada semua nabi-nabi dan rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan wajib kita beriman secara khusus bagi nabi-nabi yang mana Allah sebut nama mereka di dalam Al-Quranul Karim. Maka keimanan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melazimi keimanan kita kepada para nabi dan kepada para nabi dan rasul. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ditanya tentang iman, maka beliau mengatakan al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Maka wajib kita beriman kepada utusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mana Allah mengkhabarkan dalam Al-Quranul Karim. Wajib kita beriman bahawasanya apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk kita beriman kepada para nabi, para malaikat, para kitab-kitab ni seperti mana penulis ini menyebutnya di sini, bisairil anbiya'i wal malaikati, semua nabi-nabi dan para malaikat. Ini wajib kita beriman wujudnya malaikat, dan sebahagian daripada mereka Allah Subhanahu taala sebut dalam Al-Quranul Karim. Maka wajib kita beriman bahawasanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan malaikat-malaikatnya, dan bilangan mereka banyak. Yang disebutkan dalam Al-Quran hanya segelintir sahaja. Wal kutubis samawiyyah. Begitu juga wajib kita beriman tentang kitab-kitab yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi dan para rasul. Jadi ini adalah melazimi. Maksudnya keimanan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melazimi kita beriman kepada semua nabi-nabi
kepada semua para malaikat, kepada semua yakni kitab-kitab yang diturunkan, dan begitu juga beriman yakni kepada hari akhirat. Sebab Nabi SAW telah memberitahukan kepada kita adanya hari akhirat. Al-Quranul Karim, Allah SWT yang mengutus menurunkan kepada Nabi SAW menerangkan tentang hari kiamat dan hari akhirat. Li'annahu alaihi salatu wassalam ja'a bitasdiqi jami'i dhalika kullih. Maka datangnya Nabi SAW yakni dengan membawa keimanan-keimanan ini, maksudnya kepercayaan-kepercayaan ini, maka wajib ini kita melakukan tasdiq, yakni kita beriman yakni kepadanya, sebab Nabi SAW memerintahkan kita yakni untuk kita beriman kepadanya. Jadi saya rasa tidak ada masalah, ini semua adalah berkenaan dengan rukun iman. Cuma di sini apa penulis ini sedang menerangkan kepada kita adalah keimanan kita kepada para nabi, para rasul, para malaikah, para kitab-kitab dan semua rukun-rukun iman, balik ini kepada beriman yakni kepada Muhammadun Rasulullah. Nabi Muhammad SAW adalah rasul kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini kita kena faham ini kaitannya. Sebab penulis ini mengatakan di bawah Muhammadun Rasulullah ini adalah keimanan-keimanan yang merupakan kelaziman daripada keimanan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'khadhu minhu, dan juga yakni keimanan kita kepada Nabi sebagai Rasulullah, apa yang melaziminya adalah wujubu sidqi rusuli alaihi salatu wassalam. Yani wajib kita beriman bahawasanya semua nabi dan rasul mempunyai sifat sidq, yani mustahil mereka berbohong. Ini juga kita telah membicarakan ini sebelum ini. Yani mustahil Allah Subhanahu Wa Taala menghantar seorang nabi ataupun seorang rasul dan nabi tersebut ini berbohong. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui segala-galanya, dan Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan kepada kita dan menerangkan kepada kita untuk kita beriman kepada apa yang dibawa oleh para nabi dan para rasul. Maka mustahil Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita untuk kita beriman dengan khabar daripada seseorang yang menipu. Mustahil. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri mengatakan dalam Al-Quranul Karim tentang ismahnya para nabi dan rasul, dan mereka yang ini tidak melakukan khianah, mereka tidak melakukan penipuan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala apa saja memerintahkan pada mereka, mereka menyampaikan. Dan Allah Maha mengetahui kalau sekiranya mereka menipu, dan Allah Subhanahu Wa Taala yakni memerintahkan kita untuk kita mengikuti jejak langkah mereka, maka mustahil mereka menipu. Mustahil yakni mereka menipu. Dan ini semua kita mengatakan daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Maha mengetahui seperti mana kita membicarakan pengenaan sifat-sifat Allah. Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui dan dia Maha ini kehendak, maka mustahil dia mengutuskan seseorang yang akan menyampaikan apa yang dia memerintahkan dan orang tersebut ini menipu. Ini adalah perkara yang mustahil. Maka wajib kita beriman bahawasanya semua nabi-nabi dan rasul mempunyai sifat yakni as-sidq, yakni kebenaran, tidak yakni menipu, dan yakni segala-gala apa yang mereka melakukan adalah yang hak. Wastihalatul kadhib alaihim, mustahil yakni mereka menipu seperti mana kita mengatakan. Wa illa lam yakunu rusulan umana. Kalau sekiranya mereka menipu, maka mereka tidak boleh menjadi yakni seorang yakni rasul yang diberikan amanah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa illa lam yakunu rusulan umana'a li maulana al-alimi bil khafiyati jalla wa azza. Yani mustahil mereka menjadi yakni rasul Allah Subhanahu Wa Taala yang mana Allah Maha mengetahui bil khafiyat, yakni segala-gala yang ini diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana mereka boleh menipu sedangkan Allah Maha mengetahui? Bagaimana mereka boleh menipu apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Tentu sekali Allah Subhanahu Wa Taala akan mengetahui, dan tentu sekali Allah Subhanahu Wa Taala yakni tidak akan melakukan, tidak akan membiarkan perkara tersebut itu berlaku. Maka mustahil ini bagi para nabi untuk yang menipu, dan Allah yang Maha mengetahui akan apa yang disampaikan. Dan begitu juga ini penulis mengatakan wastihalatu fi'lil manhiyat, yakni mustahil para nabi dan rasul melakukan perkara-perkara yang diharamkan. Li'annahum ursilu liyu'allimun nasa biaqwalihim, mereka dihantarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengajarkan kepada manusia dengan perkataan-perkataan mereka, dengan perbuatan-perbuatan mereka, dan juga keadaan diam mereka. Segala-galanya adalah agama. Seperti mana kita mengetahui perkataan Nabi SAW, perbuatannya, dan begitu juga bila dia berdiam diri, ini semua adalah daripada agama. Ini adalah daripada syariat ini Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menjaga mereka daripada melakukan perkara yang diharamkan, dan mustahil
mereka melakukan perkara yang diharamkan, seperti mana kita mengatakan sebelum ini, kalau mereka melakukan perkara yang diharamkan, kita akan menganggapnya perkara yang merupakan ketaatan. Maka benda yang haram menjadi taat dan taat ini menjadi haram, maka ini adalah perkara yang mustahil, yang mana Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui, dan Allah Subhanahu wa taala mustahil baginya untuk membiarkan perkara tersebut itu berlaku sedemikian. Fayalzamu an la yakuna fi jami'iha mukhalafatun li amri maulana jalla wa azza. Dan ini semua melazimi bahwasanya tidak ada perkara yang bercanggah dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Mustahil ada sesuatu yang bercanggah dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala memerintahkan melalui para nabi dan para rasul. Alladzi ikhtarahum ala jami'i khalqihi wa amanahum ala sirri wahyihi. Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih mereka daripada segala makhluknya, daripada segala ciptaannya, dan memberikan kepada mereka amanah, menjaga mereka daripada segala keadaan atas wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa tidak ada masalah tidak ada masalah kita mengatakan di sini adalah dia punya kesinambungan, kita mengatakan bila kita mengatakan misalan bila kita mengatakan asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, Muhammad adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka segala kepercayaan ini masuk ke dalamnya. Kita wajib kita beriman dengan apa yang dikhabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mustahil Nabi dan Rasul dapat melakukan perkara yang mendusta, yang melakukan maksiat. Ini semua adalah perkara yang mustahil, sebab mereka adalah pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka mustahil mereka melakukan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan daripadanya juga daripada perkataan Muhammad dan Rasulullah, apa yang kita boleh mendapatkan manfaat dan keimanan yang melaziminya adalah jawazul a'radil basyariyati alaihim, jaiz ataupun harus bagi mereka untuk melakukan perkara-perkara yang dilakukan oleh manusia biasa. Ini juga kita telah membicarakan berkenaan dengan sakit. Misalan, Nabi-Nabi dan Rasul juga jatuh sakit seperti mana manusia jatuh sakit. Nabi-Nabi dan Rasul berkahwin dan mempunyai anak pinak dan sebagainya. Maka ini semua adalah daripada sifat manusia. Maka tidak mustahil bagi mereka untuk ada sifat-sifat sedemikian, sebab perkara sedemikian tidak mencemarkan risalah mereka, tidak mencemarkan apa yang mereka sampaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka adalah maksum, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka berlaku benar dalam perbuatan mereka, dalam percakapan mereka, dan apa yang mereka melakukan adalah syariah ini bagi kita. Dan ini tidak membawa makna mustahil mereka mempunyai sifat-sifat kemanusiaan. Maka mereka adalah manusia seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, qul uhiya ilayya annahu katakanlah sesungguhnya ana basyarun mislukum, aku adalah manusia seperti kamu. Yuha ilayya, tetapi aku mendapatkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini penulis mengatakan ini tidak mencemarkan risalah mereka, bagi mereka untuk mempunyai sifat-sifat kemanusiaan, wa uluwi manzilatihim indallahi taala, dan ini tidak mencemarkan juga kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bal zalika mimma yazidu fiha, bahkan Allah Subhanahu wa taala menaikkan darajat mereka dengan menguji mereka dengan musibah. Seperti mana kita mengetahui Nabi-Nabi dan Rasul juga menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, beliau daripada Makkah hijrah ke Madinah, orang Quraisy mahu membunuhnya. Dan apabila sampai di Madinah, ada orang nak membunuhnya. Misalnya berlaku peperangan Uhud dan Badar dan Khandaq dan sebagainya. Maka ini menaikkan darajat para nabi apabila mereka bersabar, dan mereka mengajarkan kepada kita bagaimana kita manusia yang bukan nabi menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimasukkan dengan kesabaran, apa yang dimasukkan dengan redha pada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Maka para nabi dan rasul mengajarkan kepada umatnya tentang bagaimana kita menghadapi keadaan-keadaan seharian yang kita menghadapi. Maka ini adalah hikmah Allah Subhanahu wa taala menciptakan nabi daripada jenis manusia, supaya kita dapat memahami agama kita dengan lebih baik. Dan nabi-nabi dan rasul juga mempunyai sifat kemanusiaan seperti kita. Tetapi ini semua seperti mana kita mengatakan tidak mencemarkan ataupun tidak menafikan yang mereka ini adalah Rasulullah
yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang mempunyai sifat ini maksum dan kebenaran dan sebagainya. Selepas itu beliau mengatakan faqad bana laka tadammunu kalimatai syahada, maka sekarang telah menjadi terang ini bagi kamu makna daripada kalimah syahadah, iaitu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ma'a qillati hurufihi li jami'i ma yajibu 'alal mukallaf. Walaupun yakni qillatil huruf la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yakni jumlah yang pendek, tetapi di bawah la ilaha illallah banyak yakni makna, semua makna yang kita telah membicarakan semua ini masuk kepada la ilaha illallah. Dan begitu juga dengan Muhammadun Rasulullah, yakni wajib kita beriman dengan semua nabi-nabi, wajib kita beriman dengan semua kitab-kitab, wajib kita beriman yakni dengan sifat-sifat ini para nabi ini dan rasul. Semua ini termasuk ini dalam perkataan Muhammadun Rasulullah. Maka ini adalah yang wajib ini bagi mukallaf untuk mengetahuinya daripada keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga bagi para nabi dan para rasul. Jadi keimanan kita secara ringkas, la ilaha illallah segala-galanya masuk ini ke dalam makna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dan selepas itu penulis mengatakan wala'allaha liikhtisariha ma'ashtimaliha ala ma dzakarnahu ja'alaha asy-syar'u tarjamatan ala ma fil qalbi minal Islam. Dan beliau mengatakan maka ringkasan yakni kalimah syahadah ini Allah Subhanahu Wa Taala kita lihat meringkaskan yakni kalimah yakni syahadah ini untuk memudahkan ini bagi kita untuk kita memahami agama kita dengan lebih baik. Segala-gala kepercayaan, keimanan kita di dalam kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kepada para nabi dan rasul, seperti mana kita mengatakan termasuk ini di dalam kalimah thayyibah ini, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Maka ini merupakan keimanan kita yakni di dalam yakni Islam. Jadi apabila kita mengatakan apa yang wajib ini bagi seorang muslim untuk dia beriman yakni kepadanya, maka segala-galanya kembali yakni kepada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dan begitu juga bila seorang nak masuk Islam, wajib yakni dia beriman kepada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Jadi dia mengucapkan kalimah syahadah dengan mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, dan dia memahami tentang maknanya. Tidak ada Tuhan yang melainkan Allah Subhanahu Wa Taala, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah. Baru kita mengatakan dia seorang muslim. Baru penulis seperti mana penulis mengatakan walam yuqbal min ahadin al-imanu illa biha. Kita tidak menganggap keimanan seseorang itu, keislaman seseorang itu, melainkan dia telah mengucapkan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Jadi kalimah ini walaupun ini dia pendek, tetapi dia merangkumi semua ini keimanan kita di dalam Islam. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan syarat ini bagi seseorang itu masuk ini ke dalam agama Islam dengan dia mengucapkan kalimah syahadah dan dia beriman dengan kandungannya. Dan akhir sekali insya-Allah kita habiskan lagi sikit ya. Yang mana insya-Allah kita dah habis ini kitab ini. Akhir sekali penulis mengatakan fa'alal aqili, yakni atas orang yakni yang berakal, yang pandai, yang cerdik, an yuksira min zikriha, untuk memperbanyakkan zikirnya. Untuk memperbanyakkan zikir la ilaha illallah, dan begitu juga selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab ini daripada wirid ini harian kita. Kalimah la ilaha illallah tentu sekali ini daripada perkara yang sangat ditekankan oleh para ulama kita. Jadi lebih banyak yang kita mengucapkan ini la ilaha illallah, maka lebih baik ia dapat ini menguatkan ini keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih lagi kita merenungkan maknanya. Apabila kita mengatakan la ilaha illallah dan kita merenungkan makna yang kita telah mempelajari daripada sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala, dan begitu juga sifat-sifat ini yang mustahil dan perkara yang jaiz ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia akan meningkatkan keimanan kita. Seperti mana hadis Nabi SAW mengatakan jaddidu imanakum, yakni hendaklah kamu memperbarui iman kamu. Sahabat menanyakan wa kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah. Nabi mengatakan aksiru bi zikri la ilaha illallah, banyakkanlah yakni dengan berzikir kalimah la ilaha illallah. Maka penulis mengatakan mustahdiran lima ihtawat alaihi min aqaidil iman, dengan kita menghadirkan maknanya. Jadi bila kita mengatakan la ilaha illallah dengan memahami maknanya, bukan setakat ini kita melafazkan lafaznya tanpa kita mengetahui maknanya. Maka di sini kita membezakan orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui. Kalau sekiranya seseorang itu telah mempelajari makna la ilaha illallah dan dia mengucapkan makna la ilaha illallah, maka kesannya tak sama dengan orang yang tidak mempelajarinya. Sama juga dengan Muhammadun Rasulullah apabila kita melakukan ini selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta tamtazija ma'a ma'naha bilahmihi wa dami. Penulis hanya mengatakan sehinggakan, yakni makna ini bercampur dengan darah dagingnya. Makna daripada kalimah la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah
bercampur dengan darah dagingnya. Yakni penulis ini menganjurkan kepada kita memperbanyakkan mengingatinya sehingga yakni ia bercampur dengan darah dan daging kita. Ini maksudnya dia sudah menjadi lumrah ini bagi kita. Dia menjadi makanan rohani ini bagi bagi kita. Dan makna ini kita lihat sama yang ini sikit lebih kurang apa disebutkan oleh Syekh Dardir dalam kitab Kharidah Bahiyah. Maka beliau ini mengikuti cara ini Al-Imam Sanusi membicarakan tentang kelebihan ini la ilaha illallah dan Muhammadun Rasulullah. Selepas itu beliau mengatakan fa innahu yara laha minal asrari wal ajaibi. Dia akan melihat daripada perkara asrar, iaitu rahsia-rahsia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan perkara-perkara yang luar biasa, insya-Allah taala ma la yadkhulu tahta hasrin, yang tidak ada limit yang dibaginya, yang tidak ada had yang dibaginya. Yani Allah akan membukakan baginya pintu-pintu rahsia, pintu-pintu yang ini kebaikan, pintu-pintu yang mana seseorang itu merasakan keajaiban ini daripada kalimah tayyibah ini. Wabillahi taufiq la rabba ghairuhu. Penulis mengatakan, dan Allah Subhanahu wa taala yang memberikan ini taufik kepada siapa yang dia menyukainya. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik dan hidayah insya-Allah. Tidak ada Tuhan selainnya. Beliau mengatakan la rabba ghairuhu wala ma'budu siwa, dan tidak ada yang disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, dengan ini kita telah khatam ini kitab Ummul Barahin. Dan insya-Allah taala kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kefahaman dan menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menyelamatkan kita daripada segala bala, segala wabak, segala bencana di dunia dan akhirat. Dan Allah menjadikan kita di antara mereka-mereka yang sentiasa mengingatinya, sentiasa yakni melafazkan dan mengamalkan yakni zikir ini la ilaha illallah dan selawat atas Nabi SAW, dan juga para azkar yang lain yang diajarkan oleh Nabi SAW. Mudah-mudahan ini kita dapat beramal dengan apa yang kita telah mempelajari daripada sunnah-sunnah Nabi SAW, dan begitu juga melaksanakan apa yang diwajibkan, meninggalkan apa yang dilarangi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menjadikan Nabi Muhammad SAW sebagai panutan kita zahir dan batin. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan membangkitkan kita bersama Nabi Muhammad SAW pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Akhir sekali kita membaca Fatihah dengan kita niat mudah-mudahan Allah merahmati dan Allah SWT meninggikan darajat Al-Imam Sanusi, penulis ini bagi kitab Ummul Barahin, dan Allah kembalikan kepada kita ini barakahnya dan ilmunya, dan mudah-mudahan Allah SWT yakni mengampunkan ini segala dosa kita, mengkabulkan segala hajat, dan menjadikan kita para ulama al-amilin wal awliya salihin wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Haji Ali, doa insyaAllah. Kita baru habis khatam. Doa. Tafadhal. Bismillah. Amin. Allahumma inni nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan 'anna, wa barakatan fil rizqi, wa tawbatan qabla maut ya Allah, wa rahmatan 'inda maut ya Allah, wa maghfiratan ba'da maut ya Allah. Allahumma hawin alaina في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا معبر يا الله يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Taqabbalallahu minkum insyaallah. Allah rahmatkan pandangan ibu. Amin amin insyaallah. Selamatkan keluarga Ustaz. Amin. Sini Ustaz ada hamba Allah. Siap.